Katukad di Basol. Tinapalabas. Nakapungtot ni Astor idinaamuan na tinapalabas da Margarita ken Don Paeng. Ad dapay aginura na ni Margarita idinaamuan na nga dagayam anak da ni Don Paeng. Pinapanaw na nga ro ni Margarita iti mansyon na. Ngem ga po tadimngeg iti balakad ni Dinggas. Pinagsubli na nga ro da itoy. Ngem pinagnaednan iti Happy House. Kabayatan na. Nagiwaras ni Dagimay kadagiti inarabid na akopya may papan iti droga nga insurat ni Francis. Ket iti pannagnana nasalaw na dagitoy ket nagsasarita da. Itagagayem tenggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad di Basol. Agyaman kami kan kakabsat. Siyak ni Ligaya. Ni Francis da iti kadwa. Naragsak kami iti tutulong mo nga agiwaras iti kastoy akopya. Uwan kabsat, takayat ko mati tumulong. Tasanak mat nga pabur iti maiparit nga druga. Kayat ko amamuan no sa dino ti balayo, kabsat. Ay ko Saanan nga masapul, kabsat. Siyak langan ate sumarong karkada kayo iti balayo. Awan parikot, kabsat. O may kalaang iti farm. Ha? Farm? Ijay barangay laga. Ada nalawa a farm ijay. Sumarong karkanto ijay. Mapan ka lang iti farmhouse. Ijay kaming agnanaed. Ha? Farmhouse? Wen, kabsat. Wen gayam. Kas iti na ko nakitay. Siyak ni Ligaya. Isumot ni Francis. Sika, anya tinagan mo? Ako ti nagan ko. Awagan daklangan iti Gloria. Naragsak apa nakaamamumikan ka, Gloria. Naragsak ak matanam amo kayo, kakabsat. Nakaadayon ni Gloria, Francis. Wen, Ligaya. Apa akas di tilangan na. Nangisit ti rupa na. Akas laing gagara na tinagpulbos iti uging. Maawatak no apay. Di na kayat agpabigbig. Ngam apay. Malagip kong dayja tao. Isumot lang dayja tinangtad kanyak idi iti may sa akopya. Akas iti warwaras na ita. Kasta ka di? Malagip ko ti panagsasauna. Iso dayja tay babae akadwa tay pasurot ni Astor. Ha? Wen, Ligaya. Isulakit di dayja. Sa dino ti sumaro na papananta ita, Francis. Mapantay di barangay Dumabato. Kaya't ko ang makasarita ti may sapang lakay ni Jay. O sige, nakapanak mo ito ni Jay. Adamot dagiti nakasarita kun nga umayon iti inwaras ko akopya. May papan iti may parit a droga. Nasayat no kasta, Ligaya. Nasken nga damot makumbinsir tayo ijay ang makikaptong iti grupo tayo. Sapay ko matakasta. Ngamin, nasaya at timutibo yu anang bukal iti dayta a grupo. Pagsayaatan ti umili, kan pagsayaatan ti ili. Dinggas? Mapan ka kadi ijay mansion? Wan, ma'am. Saan ka na mapan ijay? Ngamin, awan mang bantay kanyak ditoy. Awan pa nagtalik ko kadagiti tattao ditoy Happy House. Saan da ka nga anuan, ma'am? Mabalin ka di atong palenak, Dinggas. Pasensyakan. Ngam saan ka atong palan, ma'am? Mapanak kita ija mansyon. Katag subliak manan inton bigat. Amo nakmat, saan ka di? Ngam apay adi ka agtong palkanyak. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho, ma'am. Oras matan ti panaginana. Sige, inako ni Jamansyon. Dinggas, kayat kong agraragsak tayo dito'y Happy House. Iso asaan ka kumapumanaw? Agraragsak kayo lata. Sana siya tilapad iti panagraragsak yo, ma'am. Sige, inako ni Jamansyon. Dinggas,
Kaya't kung ngayon bigat, agdakiwas kayon. Ha? Kaya't kung erugi yun timang sarungkar kadag iti tattao, ikanyo ida iti kwarta. Amo, Umadanin ti basing kawal. Kaya't ko apalagipan dagiti tattao. Anasken asyak manen ti ibutos da kas mayor. Wan, amo. Ayabamdang kuan kan Margarita. Isupay ti may tulong da. Jak kaya't ngagtugtugaw latan da ija Margarita. Ngawan man lang ti may tulong na kanya. Wan, amo. Irogi yun inton bigat ti agiwaras iti kwarta. Matungpal, amo. Dinggas, imbag ta na ura kay ito'y paraangan. Nakita ka nga da dito eh. Isungay nasitgan ka. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Kwa, at ang amin ibagakan ka. May papan iti pagnak iti aldaw. Kat, kumusta mo ti pagnam? Data nga ro ti ibagakan ka. Apay, at da ka di madiya na pasamak. Awan, ngam, nasabat ko daligayakan Francis. Ha? Dinggas, anya tinagan di gayam ni amo nga taga-farm? Saan aya nga Francis te jay? Wan, Kanja asawa na ngay, anyat nagan na. ligaya. Ha? Ay, isuda nga ta jay nasabat ko. Di na magdano sa dinuti pagnanadak, tapno sa rungkarandak to kano. Ngamjak imbaga. Ngam kunak nga, siyak lang ang timang sa rungkar kadakwada. Kat, Kat, kunada mat nga taga barangay Lagada kano. Iti nalawa nga farm. Kat agna na adda iti farmhouse. anya? No kasta, nasalaw mo ida. Ay! No kasta! Isuday jate! Francis nga gayam ni amo? Wan, Ay! Nagpintas man di asawa na. Niligaya. Ngam, apay nga adada iti day nga lugar. Magmag nada nga duwa. amangan no dala sinarungkaran da. Ay, dinggas. Kaya't ko man ti sumarongkar ijayan da. Anya? Awan, ngam, saan mo nga ibagbagakan ni amo Ha? Kadwak to ne kenne. Amo na ijatain surut idi ni Margareta. Di ka kararamid iti pakadadalam dagimay. Kat awan matidakas na. Kan ag-anad kami mat. Dagimay. Kaya't ko lang nga makita ti farm da. Kan kaya't ko nga makita ti ibagbagada nga farmhouse. Sige. Basta gananat kayo. Wendinggas, awan ti pagdanagam. Ag-ananad kami. Inikan iti gatad dinggas. Makamukan iti dayta. Nasken nga amin ket ikkan iti kwarta. Ilis tayo tinaganda. Wan, amo. Agtaloy ka ken ka. Wan, amo. Nasken anabang lulat ta tinagan ko kadag iti umili. Matungpal, amo. Sige. Makaamukan iti gatad nga inted ko. Rimwaran ni amo dinggas. Wan. Kat kasano? Matuloy kayo di farm ni Francis. Sige. Agananad kayo nga rod. Kandi kayag baybayag ijay. At damat pag namita. Sarungkaran mi dagiti tattao. Agiwaras kami kano iti kwarta. Ha? Dagimay. Anyaman nga aramidan ni amo. Awan kumati pangibagbagaan nyo asabali. Diyan kaya tamay raman ka, no bilang tadda parikot. Dinggas. Sige. Agananad kayo iti pagnayo. Uray siya ka ag-ananad kamat nga kanayon. Dinggas. Anya? Intayo agiwaras iti kwarta? Wan, kasta ti bilin ni amo, ma'am. Katuray si ka,
Nasken kano at tumulong ka. Nya? Talo tayo kada angkwan. Agtungpal ka ni tikayat ni amo, ma'am. Iti kasta, mapunas tigura na kan ka. Sige, sumurot akmat. Awan parikot. Saya tamlangan ti panakilangan mo kan kuana, ma'am. Kan kastamutan kadagiti babaunen na. Iti kasta, awan panggapuan na amang papanaw manen kan ka. Sabali ti ugali ni amo. Nagimura, talaga kagura na kan, aginggat inggana. Anya? Iso ngay bagbagak ti aramidam, ma'am. Tapno di na ka papanawan. Dito yan, dagimay. Nakadanon tan. Ito'y gayam. Wan, ngam, jak mo na sa dino ti farmhouse ako nam. Ay na. Nagpintas gayam ito'y Naglawa ti gardin. Green ti amin nga makita ito'y. Nagmayat at talaga dito eh. Ayan na nga, iti balay de Margarita ito'y. Saan ang makita dito eh? Medyo adayo. Ay, itaman nga dalan. Padasan taman nga surutan deta. Baka di tate dalan nga agturong iti farmhouse. Wan o sige, surutan taday ta adalang. Umaya ka nga ro din Kat enton makadanon ta. Saan ta nga ibagbaga ti pudno nga naganta kine. Baliwan ta. Tapno awan ti agbalin nga parekot. Anya ti masapul yaw. Kan asino kayo? Akwa, nana. Kaya't may kumanga sarong karanda kabsat ligaya. Barang adada. Ha? Saan kami nga dakas, nana? Awan ti rumbang nga pagdanagan niyo. Ha? Ay, kasta ka di. Mabiit lang tain nakibag akin niligaya. Yura yubiitin dito'y paraangan, babalasang. Owan, nana. Anya tinaganti kadwam, kabsat Gloria? Ay, akwa. Iso ni kete-kete. Kiti-kiti? Kumusta, ligaya? Napintas ka gayam. Agyaman na, kiti-kiti. Dayta ka di talaga tinagan mo, kabsat? Ha? Kwa? Wan, kapsat. Un, kabsat. Bagbagay natin na ganda nga kete-kete. Wan nga rod. Ala, umay kayo. Dumanon kayo di taunag. Tadi-tati pagsasaritaan tayo. Ay, agyaman kami, kabsat ligaya. Nana Pipay, dito yan ang mga daw da Gloria kan kiti-kiti. Wan balasang ko. Nagapuda ija mansyon ni Astor. Ha? Ay sus, delikado nga rod no kasta. Awan ti rombang nga pagdanagan tayo. Sanda dakas at tao. Si ka nga rod ti makaam mo balasang ko. Agluto ak nga rodan. Tapno dito'y dan ang mga lidaw. Mangisagana ak lang iti meriendaan da, nana. Sige, tulungan kan balasang ko. Sige laang, agmerienda kayo pay. Sapay ko mata magustuhan nyo ta impasango mi. Un, kabsat. Saan kami nga agpilpili? Agyaman kami Sa bali ita ti rupam Gloria. Saan akas idinasabat da ka nangisit ti rupam? Un, kabsat. Ngamin, jak kayat nga makita dagiti tattao ti rupak. Kabsat ligaya. Ta kinapudno na kat. Amok ni Astor amayor. Anya? Katja kayat nga dumanon kan ni amo nga sa baligayam ti aramidak. Nga ag-iwarwarasak iti kontra iti droga. Nga sana kit di nga agdalos iti mansyon na. Kasta ka di? Jak ngamin kanunungan ti agwarwaras amay parit a droga. Iso ang nagaramidak mat iti kopya ti surat kontra droga. Iso pa'y mat ati maitulong ko. Kat saludo ak mat ijay
Original nga nagsurat. Kat enwaras may matan nga nakabasa. Agyaman na kabsat, kat saludo aken ka. Ay, wan gayam. Namuak nga gayam ni amo may ti asawam. Kabsat ligaya. Ha? Kat amok no anya ti di danag kay naawatan. Ngam awan ti pagdanagam. Tauray amok ni Astor. Diyak kanunungan ti madi nga aramid na. Ha? Iso nga ima kami ta. Kayat kayo nga sa rungkaran. Kayat da kayo nga maam-am mo kabsat. Kasta kami mat, ngam awan ita ti asawak. Ngamin, makumikom launay. Kat naragsak kami nga agasawa. Gaputa may sakamot ako montra iti droga, Gloria. Wan kabsat ligaya. Wan gayam. Kumusta ni Margarita? Aday tayo di happy house Ije pa lang agnanad. Isena ko man ni amo, tadagayam anak dakin ni Don Paeng. Hoy, si ka Chismosa ka nga kete-kete. Anya ti kunam? Kabsat kiti-kiti? Insina ti amo yu ni Margarita? Wan, ligaya. Ngamin, si Murot ni Margarita kini Don Paeng. Kit idinagpas ngayon, nakikalaysan kini amo Astor. Anya? Iso nga idinamuan ni amo. Pinapanaw na ni Margarita. Gunggo na. Nagsakit ti pa nagsasauna. Kabilan na kami pa'y. Nakiasawa laang itibak ng kunamlan asino. Anya? Ngamday jay. Pinagsublilat ta ni amo. Ngam, pinagnadan iti happy house. Tadi na kayo't amakita ti panagrup-rupa ni Margarita. Tamangan kanon mapatay na. Agyaman kami iti pangal daw, kabsat ligaya. Kat agpakada kamin saan nga bali tao may kamin tumanan sumarungkar. Sige, kabsat Gloria. Agyaman ak iti isa sarong karyo. Inkamin, ligaya. Sige, kiti-kiti. Agyaman ak manan kada kayo. Nakalukat tiri daw mi iti panagsubliyo. Agyaman kami mat, kabsat ligaya. Di kagdanag. Ituloy ko ti tumulong iti enrogiyo nga pagsayaatan ti umele. Uray siya tumulong akmat. Di kayang tanag, tama pagtalkana. Agyaman ak manan kada kayo. Intaag uray iti pagluganan ta ita kalsada. Kanya-kanya. Sapay ako mata, nga dagos ti pagluganan ta. Wan, nasapa pa imat. Saan tamad siguro ang harapian? Ay, nagpintas gayam ni ligaya niya. Wan iso nga kayat ni amo nga agawan ken ni Francis. Ha? Wan ken na. Ay, naimbag lakit din ang tada ni Margarita. Kit isuntiin kalay sana. Ay ayatan na kanumat ni Margarita ang mas ay ayatan na ni Ligaya. Ngam niya, saan mo nga sasawan iti orasino dagiti bagbagakan ka? Kandag iti nagsasaritaan tayo kada Ligaya. Wan, amo. Kat tumulong ta kada Ligaya Gaputa para iti pagsayaatan te ile te pampanunutan dia. Wan, dagimay. Ang amangan na madaksan ta. Patayin na ta ni amo, numaamuan na. Isungarod nga kunak nga, santa nga ibagbaga iti ore asino, tinagsasaritaan tayo. Tapno saan ta nga madaksan. Nawatam dyan bagak. Wan, dagimay. Naawata. Maamuan nga tani Astor, ti panang sarungkar dadagimay ken kalalili, ken niligaya. Gagayem, ti uliwayan na dinggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Katukat, ti basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540.
ken daytoy nga estasyon. Katukat Ibasol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.